Hai. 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 Hello guys, welcome back to my another video. I hope you all are doing great. Moi aji toh kheti te ginger khundi bole ahi kena ase. Ginger kinika khundi ase, etu khan olop dikhai dibo. I mean, atua kinika khundi ase kheti te. Kunuba toh town te thaka manu ginger bi kinika thake, etu khan bi bhal para najanibo. Etu karne moi aji toh ginger ki ki khunda apni khan ke dikhai dibo. Sabi, ginger tu enika thake de. Etu khan ase de. Sabi. Moi laga time te tu iman hi lagaise hoile bi sabi, iman bishi ase. Sabi. Sabi. Sabi, etu line para eman bishi paise. Sabi. Hey. Oi. Oi. Hey. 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 Hele ha. Hai. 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 Hey. Hai. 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 Iman jama hoi kena ase etia. Aro bi anibole ase. Aya, ya, duk pai de. Si, ginger tu enika ase tu. Kuchu bi olop ase yate. Enika de.